خلي بوبدا ياش السلام عليكم وعليكم السلام هيدا ياش مسلا كي اولم ياش اوترتلام وزم بالام وزم بالام خليسا ياش كلدي ما كي نبا بولدا كيلن ناب كلدي ما كي ما زغان ايه نماغا على خد بو شي ياشي مان بو ما زغا جامي مان دي ها هي ابو خاطن چیزی کنگلر یه نمالن سرکن اه؟ بیکارلانی بیش دست نایتیب ده یوند بیتی که اما بیتی بیتی بالا اما الاخ ده چکارب کارشم کالو ده اجراشه سن تمام و سلام آیه مینه هم شمزیله چه؟ بیاده ارتاله هم نمه دیده خب اجرشتم اوچین چه خاطم بلن اجرش کن بولم کچه دیگیله آیس بلن کلنه مراسق لامزه گنده استوننن کلوشه دیگه آیه داده گپرسیز که یک کچه دیگیلر این بلن نمیشم بار اه خود برنه سانه خلق برشد اولا لنگه قره اغلین توره گپر یپده منه چون دقم خرمداش روله گپقه یورشبده اوز همه عیب سنده وای چون چه کلنگه کن برگنه یو منه توبه خلق لیکن بریب قوی بر نرسه ای سنی سین ده ترسن یخشی کلن یخشی اویدن هیچ قچن کت میده اوغی بلیب قوی بولده مناشو علاقه ده چکش بلن آیله بزلمه دیگن بوسه دمک علاقه ده چکده تمام دادسه ایمه یقره من بیت گپره من تمام و سلام اغلین کلن بلن علاقه ده چکده ارته ده نبیره لرمز بوسه نمه بوله یتون بب کالش گره ایمه Meye kara, Muhtarcan oğlum, sen şu bugünden başla, uy kıdırışı başla. Kalkanı gemi uzun yoldan beri ama. Çünkü. Meye kara, avukat iyisem mi bari, avukatın usta beri mi? Yok yok, karnım tuğdu da yemeyim, hakma. Abi oldu, bu masam, benim hazır kelime çıkıp geleyim, hazır kaçır gel. Bırra. Nasıl taşıp kalın? Hem hayli, uzayım lan sen. خاله کورسان کلم پاشا الله خدا چقدر یشش کنک بولش کریلی نه میانسینگ کورسات بکویم گرماس خانه قزم کرینچی ای یخشه انا بسم الله منه منه شوی نینچه کات دمسو یش از که بولوره دا خالصه که این برخانه لی باشیم ویوال همیز خاتون مایله دیچ خانه باسیم تینچ باسیه بولده دا خالصه فقط آین بلند ادمدن تیز سیز خبر بطرشمز گیری خب بولد اوی سیزگی یاختم قزم ها دادا جان یاختم راستن؟ ها یخشه سیز خم بز بلن برگی اشی سیز من؟ البته سلا بلن برگی اشی من برگی اشی من با مسه سین اولانه تازه لد برسینم بوره چنگ لرن ارتب من اون آشه من قاگه نسلم یو باراب کلم خب من؟ خب بلد یخشه اتری ده خب؟ یخشه باری خیر ده قزم خیر ده بجان خیر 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 نماب کلی کلشته سیزگه چوبا چوب ساب کلم خب من؟ کتی قزم ادای تمام بودم ادای تمام بودم بلدیم بنا قشم تشه کلنه کرمه گندم وای همه کلنلرم چه گخت دسم قولم گه شون دا خونشار دا جادوگر بو جادوگر بولده آی جان سقل من اصاب بیلش من ابونا قدر قام باسمیز آشب که تدیو های منگه خره ای قنه قلب اصابیلش ماسگه ممکن ها بیتی بیتی اولم آب چکیب کتب الاخ دیگه شیب دیو ها آیه بونیز جا مکار اکن سیزی کچی زیت مبتکو بو کلنیز یخش بر داملرگه بار اقتدم دیمنده
Ay, uktar mı ki ne? Bulmasam ki ayı, bulmasam ukem. İki de hatından acıraştı, üçüncüsü ki uylandı. A, bundan acıraş olma yaptı ki bana. A, boş kızını aylandırıp özge karatı var. Gahtısı koluge konadı. A, çizgen çizgiden çıkma yaptı ki oğuluz. Menge kara, bulmasam, bulmasam bizim hareketke şüseyi bularken o. Bizim hareket kılıyım. Elbette ayı benim bir de tanışım var, Folbin. Kirliğinizi kere bu ise emekletip taşıydı okup. Vay, anı uzumuzu ne miydi? Uzumuzu Naima Folbinçi. Ayı koysayız ki, o bu miydi? Hadi yapman bu sizge ondan hem zor Folbin var ayı. Birinci oğlizi yaşlıp kaytarıp kılış kere, anı ondan ki okutuş kere. Bu masa hareketimizi kılıyılık. Ne madıysa? Bugünden kaldırmazsın ki. Bugünden kaldırmazsın kere. Uzu göta degen bu bekildiğin mi? Ha, ayı hatıramayın. Koyunuz hatıracağım bu. Erinin demiydi mi? Yok, erim gittim. Kalem ayım ki dedim, geldim. Ayı, anca keç bu kaldı. Bundan hem keçüsü kabul kımıydı. Bunu sen gel, sen oturturma tez. Kimi almıştırıp çıkama bu, değil mi? Tez kimi almıştırıp çıkıyor ayı. Bir yolunu topamız hal, şaşmıyor. Sen şahıda yürsen, biz bargide yürümüz. Hoş. Nima murojaat bilan keldinglar? Opa, şu bizi bitta ukamiz bor. Yaqinda uylantirganmiz. Ota-onamning xizmatini qilish o'rniga ukamni uydan alohida olib chiqib ketdi. Nima qilib beray? Uyiga qaytadigan qilib beraymi? Shunaqangi qaytib keladi. Emelab yalinib kelganini bilmay qoladi. Yo. Uyiga qaytib kelishini keragi yo'q. Undan ko'ra kelinim o'g'lim bilan ajrashsin. O'g'lim o'zi qaytib kelish kerak bizga. O'g'lingizni uchinchi turmushi ekan-a bu? Uchinchi turmushi. Lekin kelinimchi o'zi o'g'limni o'qitib qo'yganga o'xshayapti. Bo'lmasa Muxtorjonimchi meni o'g'lim. Meni so'zimni biror marta ikki qilmagan. Tushunarli. Keliningiz o'g'lingizni bosh ko'zini aylantirib qo'ygan. O'g'lingiz kelinizni yaxshi ko'radi. Uni ajrashish niyati yo'q. Opa, biror bir yo'lini qilsa bo'ladimi? Ha, voy, ilohimchi, ajaldan 5 kun oldin o'libgina qolsin. Xo'pmi? O'g'limchi uni nima deydi? Ko'yini aynib qaytib kelsin uyimizga. Bu dünyada ilaçsız narsan o'zi yok. Mozorni turpog'i. Hozir şu turpoqqa o'qib beraman. Keyin kelin bilan kuyovni eshigini tagiga sepib qo'yasizlar. Bo'ldi, bo'ldi opajon. Siz nima desangiz hammasini bajaramiz. Qolganini keyin aytaman.
Keyin yana kelasizlar. Qolganini aytaman. Xo'p, opajon, xo'p. Xo'p. Oye, kech bo'lganda qayoqqa ketyapsiz? Ketyapman. Ani sepib kelishim kerakmi? Bering, o'zim sepib kelaman. Yo'q. Seni oilang bor. A senga bir narsa bo'lib qolsa nima qilaman? Bolalaring bor. O'zim sepib kelaman. Tushundingmi? Bo'pti, faqat ehtiyot bo'ling. Senchi, otangni tinchitib tursang bo'ldi. Keyinchi, men bu kelinni tinchitmagunimcha kechasi tinch uxlamayman. Yo'q qilaman. O'g'li sekroq gapiring, dadam eshitib qoladilar. Undan keyin, men buni bundoq boshingizga kiyib oling. Xo'p, keyin qo'lingizdagini bekitib oling, hech kim ko'rmasin. O'zim bilaman, bildingmi? Bunaqa ko'chaga chiqib bo'lmaydi, hozir o'shoqda kiyaman. Sen qara. Bo'pti, bo'pti, xavotir olmang. Dadajon. Ha, onang qani? Oyim qo'shninikiga chiqdilar, dadajon. Nima? Qo'shninikiga? Soat 10 da-ya. Biror bir ishlar bordir, biror bir ish bilan chiqqandirlar. Bilaman. Hali onang 2-3 soatsiz chiqmaydi. Bo'pti, menga qara. Bor, achchiqinibdi, ko'k choy damlagin. Bor. Xo'p bo'ladi, dadajon. İyi, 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 bari. Ha, uxlama İslam'ı ne makli yapsınlar? Bana katayçalar, uxlayla, dar oyun gekir haka. Ha, sallarım ha. İlahim. Oğlumu menden ayırganın için kesaldan boşun çıkmasın. Bu dünyadan rahat görmeyi ötken. Hor zor bölgen. İlahim. Şıttım. Uyup mu çıksın? Uy. Tayyor mu? Tayyor. Kızım, hali dam aldiz. Yaxshi. Ana oling, tez-tez ovqatlansiz. Bog'chaga kech qolmaysiz. Tinchlikmi? Askini mazam bo'lmayapti. Nima bo'lyapti? Boshing og'riyaptimi? Nimagadir holim umumiy boshim og'rib ketyapti. O'zimni yomon his qilyapman. Bo'lmasa kirib ozgina dam ol. Men o'zim choyim ichib ketaveraman. Madinani ham o'zim bog'chaga olib boraman, xo'pmi? Ozgina uxlab ol kirib. Bo'ldi, qo'y choyingni. Xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, xafa emasman. Umumiy xafa bo'lmayman, xo'pmi? Nima bo'ldi doktor? Ahvol yaxshimi? Hozircha bir narsa deyish qiyin. Qon bosimlari joyida. Shamollashlari ham yo'q.
Belki qonlar kamayib ketgandir. Shifoxonaga borib bir qon topshirishlar kerak bo'ladi. Yaxshi, xolasiz hoziroq olib ketamiz. Yo, shifoxonaga bormayman. Azgina yotsam yaxshi bo'lib qolaman. Iloji bo'lsa, shifokor ko'rigiga borganingiz ma'qul. Yo, biror nimadan siqildingizmi? Yo. Meni tajribam bo'yicha ularda hech qanday kasallik alomatlari ko'rinmayapti. Nimadan unaqa bo'lishi mumkin, doktor? Bu holat ko'pincha ko'p siqilishdan, ko'p o'ylashdan, stressdan bo'lishi mumkin. Yo'q, lekin siqiladigan holat bo'lmadi-da. Bo'lmasa 1-2 kun yotsa yaxshi bo'lib qolar. Agar yaxshi bo'lmasa yana sizga murojaat qilaman-da, doktor. Bo'ladimi? Xo'p, bo'ladi. Rahmat sizga. Singlim, siz ko'proq dam oling. Siqilmang, xo'p? Ha. Kuzatib qolaman. Xo'p, rahmat. Muhtoni. Tinchlikmi nima bo'ldi? Azgina mazam bo'lmadi, o'shaning uchun suv ichgan chiqdim. Patesda shovqin eshitilgandek bo'ldi. Ha, qo'ni-qo'shnilar kirib chiqib yurgandir-da. Aytgancha, to'rdog'imga yetib qo'ydim. Ertaga kech payt kelib, patesga kamera qo'yib ketadi. Shunaqa qilmasak bo'lmaydi. Shunaqa qiling. Ana kuni ham shovqin sirog'ini eshitirdi. Bo'pti, kirib uxla. Yaxshimisan, aniq? Yo, doktor chaqiraymi? Yo, yaxshi. Uxlasam o'tib ketadi. Uxlamdi. Ha. Siz. Ben kızım. Ne yapıyorsunuz? Bahar. Yaxşı mısın? Hı? Ucun yaxşı kısıyla yapsam deyip mi? Yaxşı boladı. Ben işe gittim. Keçirak eleme. Belki oyunu kovana kılayım mı? Yokum da tut burayla yanayım. Yok, oyun gitme. Bozuk masaları yok. Hı? Hatır ki koymayalım. Ayın şamollab qopdi qizim. Ham dorilarini ichib yaxshi bo'lib ketadi. 1-2 kun, xo'pmi? Xo'p, bo'ladi aka. Siz yaxshi o'tiring. Agar oyingiz mazasi qochsa, menga qo'ng'iroq qilasiz. Kelishdimi? Xo'p. Nimadir yemaysanmi? Yo'q. Yaxshi boring. Bor, bir xabar olib kelay deb, unda xabar olishni bilmaysan. A bu qari opini har hafta keladi. Xabar oladi, choy poyla damlab beradi, chiroyli ovqatlar qilib beradi. Nabiramni sog'inib ketdim-ku, Madinani ko'rmaganimga qancha bo'ldi, bola? A unda olib kelsang bo'lmaydimi? Uzr, oyi. Ishlarimiz hal ko'payib ketdi-da. Uning ustiga ham keliningiz ham azgina mazasi yo'q. Tuzuk bir tayinli doktor topolmayman. Hech qaysi kasalmas dedi, bir kasal dedi, tushunib bo'lmayapti. Qiynalib ketdim, to'g'risi oyi. Ana ota-onani, qaynona-qaynotani norozi qilib ketish oqibati mana shunaqa bo'ladi.
Onu kıygen işin içi Hüdayan hoş görme git. Şunun için kesel bugün de. Acayip olsun, bundan beter olsun İlahim. Hey kızım, nimeler diyorsan olsa? Nurgayemiz opam. Size de ötken kız benim hatunum böyledi. Kızım bana onası böyledi. Size keliniz böyledi. Çınarlı ya. Ben namı için hatunin yanını almasın. Yapışıp kaldın şu hatunin ya. Ha? Ukam, xotinchangiz yo'qligiga mana o'rnilariga ota-onamning xizmatini mana men qilyapman. Endi farzandli burchi-da, opa. Qanday qilish kerak buni endi bo'layman. To'g'rimi dada? Albatta. Unda siz ham farzandlik burchingizni bajarib qo'ying. Bir kelib ota-onamdan xabar olib turing tez-tez. Xotiningizga bitta gapingiz o'tmaydi-ku, uka? E, bo'ldi qillaring endi. Sizlarga nima bo'lyapti o'zi? Na, buncha bunchalik odamgarchilikdan chiqib ketyapsizlar. Mana kelin kasal deyapti. Ha undan ko'ra nima yordam kerak deb so'rasalaring bo'lmaydimi? Voy, bu sizni keliningizga hech qanaqa yordam, pardammi keragi yo'q. Ilohim. Tinchlik o'tajani bersin. Sizlardan bir tuzoq maslahat chiqadimi deb o'yladim. Olib kelaman nevaringiz, voy, xotiroy. Menga qara, o'g'lim. To'xta. Muxtorjon, menga qara. Topa. Ko'rdingizmi oyi? Kasal bo'lsa ham. Shu xotinchasini yonini oladi. Gapirib. Jodugar ekan bu jodugar kelin. Qara. Oyi, borib yana yangilatib kelmasak bo'lmaydi. Bu keliningiz haddidan oshib ketyapti. Mana shuni o'ylab turgandim-da. Bugun boramizmi? Boramiz oyi, siz bilan birga boraman. Yo'q. Sen borib o'tirma. Üringe aytib kelmagan bo'lsang, bolalaring bu yerda. Men o'zim borib, o'zim sekin bilan tushuntirib o'tib kelaman. Shundaymi? Bo'ldi, unda borib, bolalarimni kiyintiray, oyi. Bolalaringni kiyinti. Erining oldiga bog'liroq borgan, gapishib o'tirma. Bolalaringni kiyintiray. Shalim. Mana shirin toylarim. Mustafa, bora qolinglar. Tur bolam, qani tez-tez kiyimlarni almashtiringlar. Bora qolinglar. Qo'ng'iroq qildim. Tez bo'l bolam. Adajonga borasiz. Qani, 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 qani. O'rgilib ketdi shirin toylarim men. Asal toylarim. Baribir qiz bola mehribon bo'lar ekanda. O'g'ildan yorug'li chiqmadi. Kelindan. Tavba qildim. Jodiga. Oy, choyim qani edi, bola. Mana borib kelmasam bo'lmaydi. Darrov kiyimni almashtirib. Oğlumchi, mana shu xotiniga yopishib olgan. Kuchliroqdan o'qib bering, itday o'lib ketsin, mashkeli. Hozir mana bu rasmni shunaqa o'qidim. Endi bu rasmni oldiga kelningizni yana biror narsasini qo'shasiz. Ro'moli nima? Kiyim kechagi nima? A, ikkita uchta ro'moli qolgan. Xo'sh, keyin nima qilishim kerak? Keyin mana shu rasmini ro'moliga qo'shib mozorga oborib qabrlarni o'rtasiga ko'masiz. Keliningiz o'rnidan tura olmay qoladi. Ilohim, ilohim, aytganingiz kelsin. Tezroq mash kelindan qutulish xohlayman. Shundog'am keliningiz bo'lari bo'lib yotibdi. Siz xavotir olmang. Rahmat sizga. Mana bu turpoqni keliningiz ostonasiga sepasiz. Bu kuchliroqi. Rahmat.
Katta rahmat. Ham aytganlaringizni aytganingizga qilib bajaraman. Rahmat. Sandan kutlay. Vay sandım şu yerdeki kilo oturup bana mazorluğa ya. Vay hudayım ey. Yalnızın oğlumu başını aylandı bakın cadıgar. Tashqarda gaplashsak. Yaxshi. Kechiring, doktor. Ayolingiz ahvoli yaxshi emas. Sutli bilan. Kasalxonaga olib bormasak bo'lmaydi. Yaxshi. Bo'lmasa siz narsalarni tayyorgarligingizni ko'rib, narsalarni tayyorlab qo'yavering. Men nasilkani olib chiqaman sizdan. Xo'p, bo'ldi. Xo'p, hozir chiqaman. Tayyorgarligingizni ko'rganimda hozir chiqaman. Doktor bilan gaplashdim. 1-2 kun shifoxonada yotsa yaxshi bo'lib ketadi deydi. Shuncha hozir shifoxonaga yuboramiz, xo'pmi? Qanaqa shifoxonaga bormayman. Yo, bormasang bo'lmaydi, Bahor. Borishing kerak. Qaysarlik qilmang. Siz bo'lma. O'limim yaqin. Faqat qizim Kerak emas bunaqa gap. Hali tuzalib ketasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Qizimizni o'zimiz katta qilamiz, Bahora. Kim keldi? Bahor. Men qo'rqmayman. Bahora. Vay bu onası
Ha namunca ja o'zingizga zeb berdingiz. Ha tinchlikmi? Kech bo'lganda. Nima qildi? Biz erkaklarga yaxshida, o'zimizga qaramaymiz ham. Farqi yo'q. A siz ayollar bo'lsa, kechasimi, kunduzimi, hali pardoz, hali andoz, o'zingizga qaraganingizga qaragan. Azalda maqol bor. Onangni otangga bepardoz ko'rsatma degan. Alo. Va alaykum assalom o'g'lim labbay. Dada. Xo'sh. Keliningizni berib qo'ydik. Nima? Nimalar deyapsan? Muxtorjon o'g'lim, menga qara. Nega, nima bo'ldi? Bahor o'lib qoldi, dada. Qanaqasiga o'ladi? Nima uchun? Qachon? Qachon bunday bo'ldi, Muxtorjon o'g'lim? Tinchlikmi? Onasi? Kelinimiz Bahorani berib qo'yibmiz. Nima? Muxtorjon telefon qildi. O'tib qoldi. Menga qara. Tezlik bilan meni kiyimlarni tayyorla. O'zing ham tez bo'l. Muxtorjonning oldiga tezlik bilan yetib borishimiz kerak. Bo'la qol. Ya Xudo. Meni kechir, meni kechir. Nimalar qilib qo'ydim? Endi nima bo'ladi? Uka, Allohning irodasi ekan. O'zingni qo'lga ol. E'tiborsizlik qildim. Vaqti doktorga borishim kerak edi. Yo'q, qanaqa qilib soppa-sog' odam o'zidan o'zi bunaqa bo'lishi mumkin. Qaynota qaynonamga nima deyman endi? Ko'p siqilavermagin. Seni qo'lingda bo'lsa, kelinim olib qolgan bo'larding-ku, bolam. Menimcha kimdir keldi shakli. Qudala menimcha keldi. Qani o'g'lim, Muxtorjon tur o'rningda. Mana, mana buni ol. Kiyib olasan. Siz ham kiyib oling. Qani, sekin chiqib turamiz. Oyi. Oyi, biz odam o'ldirib qo'ydik. Nega bizni o'ldirarkanmiz? O'zi o'ldi-ku. Nimaga oyi, axir o'lishiga biz sababchi bo'lmadikmi? Biz sababchimiz-ku. Chim, qo'lma, menga qara. Hamma amallarni men bajardim. Hali hozir qudalar kelishyapti. Qudalar kelganda mana shunaqa o'zingni yo'qotib qo'ymagin. Oyi, qo'rqib ketyapman rosta. Hammasiga biz sababchi biz. Qo'rqma. Bor, yuz qo'lingni muzdek suvda yuvat. O'zingga kelyapti. Bor dedim. Tur o'rningda, men qudalarga qarayman. Tur, yur. Yugurdim, to'ldiramay qoldim. Nega meni o'ldirdingiz? Axir qizim mensiz yolg'izlanib qoldi. Tinmay meni so'rayapti. Men hali yashashim kerak edi. Nega o'ldirdingiz? Nega? Nega deyapman? Menga qara. Menga qara. Na kechqurun, na kunduzda tinchlik bor. Kim keldi? Kim? Kelin. Kim keldi? Keling,
Nimalar deyapsan? Axir, axir kelin o'lgansin. O'lmagan. O'lgan u. Nima? Menga qara onasi. Yo'q, yo'q. E, hech narsa yo'q-ku, nimalar deyapsan? Onasi menga qara. Yo'q, Bahora o'lgan. O'lgan Bahora. Yo'q. Menga qara. Men hozir senga suv olib kelaman. O'zingni bas onasi. Hozir suv olib kelaman. Hozir. Hozir. Yo'qol! Yo'qol dedim. Yo'qol. Meni kechir, kechir. Aleyküm assalam. Ha? Onası? Nima bo'ldi? Kechasi bilan alaqsirab chiqding. Uyqingda halovat bo'lmadi. Uning ustiga meni ham uxlatganing yo'q. Oyi, bu nima qilganingiz? Sizdan so'rayapman, nima qilganingiz bu? Nima gap o'g'lim, tinchlikmi? Hammasini ko'rdim. Hammasini ko'rdim. Eshigimni tegilmas deb ketdingiz. To'g'risi aytdingiz, nima deb ketdingiz eshigimni tegi? Bahorani siz o'ldirdingizmi? Issiq sovuq qildingizmi bizni? Ha? Sizni gapiryapman, siz o'ldirdingiz Bahorani. Kim o'ldirdi uni? Ha? Nega qaray, shuncha xotindan ajrashtirdingiz. Nima bo'lyapti? Yomon berish uchun yomon ko'rasizmi, oyi? Ha? Yomon ko'rasizmi meni? Nimalar bo'lyapti o'zi? Dada, uyga kamera o'rnatgan. Oyim kelib xabar asan eshikni istep ketdi. Qumlarni bilmayman nima balo. Oyim nima qilganingiz bu? Bahorani oyim o'ldirgan. 100% oyim o'ldirgan. Shu gap rostmi? Bolamni men. Meni kechir. Meni bolam demay, tushundingizmi? Sizga onam yo'q meni. Hech qachon kechirmayman sizni. Hech qachon bilib qo'ying. La'nat. La'nat sendek ayolga. Sen ham odammisan? Men kim bilan yashab yuribman? Yo'q, odam bo'lmaykin. Men shayton yo'ldan. Yo'q, meni kechiring, kechiring. Keldim ko'rgani ketyapman. U shoqqat qotdi. Qo'rqib ketyapman. Do'stim ketdi. Kelinimni sog'inib qoldim. Buni ko'rgani ketyapman. Onasi! Onasi qayerga ketyapsan? Onasi qayerga ketyapsan? Qayerga ketyapsan? Yarim kechasi. Mozorga. Qayerga? Mozor. Nimaga? Nima qilasan u yerda? Kelinim sog'inib qop, sovuq qotdi. Menga qara, Bahora olamdan o'tgan, nimalar deyapsan? Yur, uyga ketamiz. To'xta, uyga keldimi? Ha? Uyga ketdi, ketamiz. Qani, qani yur onasi. Uyga ketamiz. A, o'g'lim ham keldi. Keldi. Keldi, o'g'ling ham keldi. Yur, Muxtor ham keldi. Yur. Uyga ketamiz. Kelinim uyga ketdi. Ketamiz. Yur onasi. Ehtiyot bo'l.